Далой. Дала сагӀа дойла. Шу ма чӀогӀа дӀадевлла. Сецина, селан снимать ву, таг воч, виса-висина, со снимать вина, хо дина, со. Снимать. Ой, ди. Ког яй. Давай, давай, берёт. Чех, чех, мела видер чури ишти, дишти дамалуш. Маиш. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Кхуш гаит. Хьажа, кӀентий, кху хӀумма оьшу шуна, бепиг делахь, кхин делахь, хьажа, оцу метта чохь ду шуна кху шайн, оьшу шуна, Делан дуьхьа, пурма дац шуна, неӀ ца долуш, ай долуш дерг вайн долуш ду шуна. Дела реза хуьлда. Сацем, шо ду молия? Ой. Ӏели. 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 Ӏели, Ӏели. Ӏели. Ой, да, да, иди, Ӏели. 12 промавтомат йош та чуя дойчан кхуза. А, кхуза хӀума. Ӏели. Мичара бахьаш? Ну чё? Ну чё, оба сюда. Ду? Собари, эли. Оваш. Бос мичара кхуьла я? Нет, так доли вай. Давай, давай, давай. Чех, булу. Аса ма кха места хууш вай. Давай, оборону. Чё, Эли? 13 участие, да, кхочуш ма дуй вай? Марш баха. Конечно. Кхуш ба теша, ма вай? Мамат, кхуш ба теша, ма вай? ХӀун деш кхузахь? Дела, иша, бадага, чоккхузе хи эца къена, тхо, тха гӀуллакхана аьлла Ӏаддитина. Вайн уьш ю. Батер ян хи эца? О, лакха тӀехула йо, шу. Хи эца, да? Хи эца, хи эца. ХӀа. А мича бу? Кхузахь меттехь пост ю. Шу царна юкъа олу долу хьадаьхкина ду шу. Проход итт балхана аьлла Ӏадита аьлла ду. Ой. О, ба, шу примерно йо, сесар подбиттина аьлла, я. То сесар югӀа донда. А, иштта вай некъ калидор, дӀагӀур шу тӀаккха. 2000 пехоты меттигахь. 2000, да? Да, ах, уьш примерно цара перекрытие чӀагӀни. Техник, чия кечина, 2000 пехоты. Чия кечина? Техник догу та лечи. Да, супена ца варчу. Мича ву супен? Шу ца ван, хьо ма вар ца цо ву. Мича оз бизнес шу шадаш. Хулил досо. Тац адам, адам, тилдел. Хьо тенг ван? Со кхел беш ва. Эс хо шу дия. Те хӀу дийла? ХӀорчӀа дуьйла, тан, айху хӀитта сан цхьа йиш ца довла. Сецера, а хӀу деш хӀу ба? Со, шимри ва шу ба, ва бой буш? Хай ва вуьцу да. Хьажа? Давай. Да, ла, тубой. Гали, гали, вуьцу. Давай. Масер бо, давай. Давай. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Гаража, барыс. Дия, гаража. Чурчай, да? Ох, шабил. Шимир штурпун сдиш? Шоковский сдиш? Шоковский сдиш? Вай, что, Элла? За Элли? За неподчинение приказа. Я пошёл его, да. Кем лгузау? Мича? А что это? Румерки. Ахмедки. 12-й участок. 12-й участок. Октябрьский район. А, Алди мича? Алди Иштаев. Что это? 12-й участок бахар. Ага, больница луги? Больница, вот я знаю. Да, случайно, не надо. Хок, квартира ма ина. Ин загех. Хал ино чайна. Миша, БМП. А, БМП шоюш ма адас. Метта, ю бу, ю. Ба. Муж баш. Ха, тӀекхечира сан. Автобус хала шу дара? Дара, дара. Ау, ха, да, ма дара, дона вар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, марш долаш. Оз буьйсин тхо запись, а пенгванира, а? Ха, шимал тӀекхечира оз буьйсин. А? Шимал тӀекхечира. Шимал тӀекхечира? Ха. Чешнах карира. Ха, чешна, шу теза. Цигахь вовшахкхеташ бу аьлла ма дара, иццахь даьлла. Вай цхьаьний завган уллехь снимать дийр ду аьлла, дӀадоьлхуш дацара вай? Вай, иза вовшахкхетар, иза тӀехь дац. ХӀинца тӀехь ду уже, тхо дӀадаьхкира. Мича? Центре? Ха, Масакаш. Тахана да. Шу тенг дохшан? Алейкум. Тхо дитин. ЧӀогӀа киднех кира тхо. Дагахь балам битира. Шуй. Ма дуй кел. Делахь хууш ма дац. Шу кхуза хьа ма кхин ву кхечи, шу до, там Эржигин стадион ху дийца бараш. Аба, хӀума дараш, ма? Да, тут индейч. Алман? Алман цигахь прикрывать еш витна. Центра ву. Вообще бо. Тогда, наверное. Алман центра ву. Хазман ери цигахь? Ер дер. Хазман кинокамера я снимаю. Центра ери? Карпич, Карпич, Пантере, приём.